Өтөкүнүнөн эфирге сонуннар студияга Татьяна Филиппова Лалибин маңнай сүрүн сонунтан. Оюр баһардарынан балаһыня сымнаабат багыт менен уакыт аксаачы Эльбир республикага B2 суперджет көтөр алып келеге. Якут лес ресурс терилте бахары багыт менен умуллара барап жоңго төлөбүрү берияга. Без көлүн жанугар өйү бил токтобула сухуң агуллар. Доброволецтер общественный штабтара гуманитарный көмөнү ыйтта. Республикага өссе B2 суперджет көтөр алкелеге Улхан кыяктаа хааллары отумулларыга туханнар туһунан Россия Салах быгыгамайгыга министри Евгений Зиничев бәгәһә жагал бербите. Маны теңе удачнай аэропорттан ан хеттуан төт самолет өссе Хүрбалта кихина алыга. Онан 200 быгачы улустарынан тарганан уоту каптатыга. Намылуғын фрунзы нәхелегер ойуру ата үйенен алларанан күдепчіленер, бөхөлектен олықты оқтыру маймағаға бұстақ олырар пуынға аймақтарынан коттар біттіра. Бүгінгі күнге бахар дәремені ұлбатын тұхығар уоту қайы тұтуға күсті әқілі барар, месететтен ұлыстағы кіріспенген біткепсер. Ойур бахары чугастагы өттүн эхилектен 5 берисилах силге тирен келбит оттон уот улаханны күдөпчиленер кердиһе сетте агыз берисилах силге сууху турар. Онун бу түгенге уотумуллар ачылар саамы сүрүн түйүстерин бахар деревинага кийбетин тухугар туруулахаллар. Фрунзен эхилеген бардылах ден сиргер келен турабыт бу манна усалдан ойурун бахар уота хубут ийен келле. Тыл хотугуру аргаттан денетеллер билгин манна 15 кихи кирен иде дисел жарарары тохотору тақсалар болу. Эмиске тыл бу күскө тустагана верховойдан тақсар. Бу түбектеги уот чөпчө ханна келбитин кадар коптору көттөн көрдүлөр. Тогостак кем болбутугар көмөгө келбит Карелия быгаатчылары утары уот астылар. Оттон бахарга утуяр да уларын умнан үлели сылжаржон нехилеги быхыр иниттен төгүрүччү үз коз балаханы эргип биттер. Уолаттар солбуйса сылжан күннери түннери илилерин кара буортан арар баттар. Бу кемне тейчи согуз Аллах көлүгер атын биргейде ойуру керде сылжар. Арга бесилгер дери балтара беристени солуктактар. Ол кенне утары уот ыйтыктарар. Мега лактактар да бу силбитин опытын тахайдык сок болот. Кедде битерер тиебит. Буттан, Серастан, мында ме отон онук маннык симбар болар эте. Билген бу бөлөк бүтө карыштанбыз. Мында бүлө бара турас. Уот түргендик тарганарынан түһөн олор сирдерин улардан иһеллер. Манна полевой кукуна үлөйир. Күстэ гөлө асылдар эр жону түннөрү күнүстөрү сылас ахынан качыяллар. Бе уот тахырга барагын бүтүн уот тахырдан беттага калганнар манна оборудованиең оромут бу Тон постоянно состоит, келер барар жанр бат нахата бут, он на бухи билигине мессюске якас бухарны тывут, он на сэ мессюске яка белемнир жабут. Улахан ықсал тирен олықты ақтыру маймағаға турар оғыз партивнай лағаргар көхір біттірі. Бұ кемге джейлерін уаттарын бұраған бахартын копыт олықты ақтыр, жонларын қағайсты баларын тұхуғар долгу яллар. Нақтар бұтын ұтты бұтты, сөз успейден оларын күтті. Оны тұх семенне бейт курслар бұтта қалдақтыры де. Просто, ну, ағаны әр жон бағалысты асты кудан берін жене көрде олар бұт білген. Олаттарым үс олаттарым бар онолық бахарға жаллар олық көрбіте ғана ратта кінлері. Социалны ситимденуе бахар нехелеке кейдбеттен ара сурақ сажықтарғанар онуаға манны қорой ұллы бұд. Итек ұрақ сұхымыя, осында антон официальны источниктері көрі әдден, ұнлықаны, намс адым, олонын антон барта құрылар. Опыт отоудор кире худу бу буда. Оно отонда киде ана бу кине хелиге тарияр. Олим билен оно бир стратегическая бек кабе көтөр баалар. Бу күнгө Фрунзе нехилегер олоктоактортон ким да соогун кериете нехилек ихиен чуңкуен турар. Манна үлели сылжаржон ичите каалбыт жээ кылларын ахатан аахаллар. Огурокко уукутан ынактырыган баарга үлели сылжаржонго береллер. Өтөрүнөн болбатак алжархай аңынан келбитигер бу курдук жаханан фрунзелар айылга алжатыылаак күйүн кытта турулахаллар. Юрген Арманова, Иннекети Кирошапкин, Саха телевидениете, Намулууха. Жакускайтан намуна горной кыраны сатыгар турар бахару муллара кин корат жахалтатыттан баз бәринер салалталарыттан хүрбе бир доброволец көмөгө барды. Кинилер уоты кыттоох суха сылжаачы түрдүн бир кихилях бөлөгө хаңаттан өссө күз болоктура. Местетигер түө техника үлелер санаттакка бахар маган селенетиттен 6-10 километр тейичик тестер. Онна бар штаб көмө харчыны хомуюга үлелер билиңите 190 чатыхынча солкобай кирбит. Мантан сорготун тухалаах терели онна бардуктаны атылыгы ыйыптар.
Анратах барыта уже бар, утер местелер билем нәйттер, респиратордар, пожарный ранецтер им барыта бар, анратах билем нәнтура, бейе чисто там кюсере куддук баран анратах киебит. Так он на поливомоечном сынлар барбаттыры, куддур строит терлтавит кене, жилком сервис погрузчик тараймеон лидерлар. Аны хаңалас юдейін туғынан салғы білігіндерді қаулықты оқтыр бары сабат үйен кәтет ғына сирі солу атулар ұтары уот ұтан кәтілдер. Ол түмігер үз бахартан берін қайдылар, иккіне ме сабат ұтарға бігерелі әқтір. Бахару мұллалыры үлетін нәхілек жағалтата сүрінңір, онына қараған далығар тұтар. Икі қонуқтағыта жону көрергеден ұлымыт бахарынғыларын білігін тоқтаттылар, уоту мұллалыға икі үз кесілжар, жақталылар асастылылар, оны тәне өдейттен түріттәғ, жокусыға олырор жон күйізге көмілхір. Бүгін Хассырда 9 частағы көрдіруінен Жокускай аэропордығар 300 метр әгадері көстер, көтер балыға көстер, 10 тон мирней аэропордығар балығыыня үчігей. Бүгін Жокускай аэропордығыттан хеттер рейсен ордылар. Ол егер дойду хинәғе 6 қайысқаға, республикаға 1 сірге көттілер. Отын қойу бұр отарған ұйтынан 31 рейс тардылдан тұрар. Бүгін 10 ағыз көтіні оңырару бұланынылар. Саха сергер мұңытур, үрдік бәхіз кластағы бахар күттала соғыр, бұтығынан ойыр бахардырынан күніскі брифинға ехетінерділер. Ордық 13 ұлысқа балағыыня тыңан тұрар, оттан аспыт суққаға 6-14 тұхынша гектар енесе бет бахары төгіріктілер, 10 ағыз оту қаптаттылар. Итер әрі сүрбе саңа бахар әбілінне, білігін тыңамыт балағыыняны төліртуге федеральный күстер көмелігілер. Республика бұтығыр. Амеркаме келер болла. Бо икки вертолет Ми-26 водослепной сооружение лах, он без тонна лах, он на Ми-8. Бягане оперативный штаб Багардан, бо вертолетная техника на бо нам улугуттан Жокускай границы Тескиленигер Багарга туганых пыт, бо Багарга все тракторная техника на дополнительно турор решение лывыт. Манатаганан бокюнерге МЧС түттен кәлбет 200 кейіні, дополнительны шәкелер 100 кейіні. Бұ негелекті құндарға құттал суға бұд, хеттелгер тұрып тұқ бұд. Горный улуғын маңаны негелегер аспетіне делаға күйісті әқтыл түйен, бұ сайынғаттан ұмайы тұр бұд, икке ойыр бахары өсіл атта. Балығыняны бері делағын білгенірер. Үксалағы бұғы тақсы бұтынан, негелегі халтатының үлетінан. Олықтар жон нәхелектерін тұла, бахары тоқтатар, әргейір балағатын, оңы ғытығар күргөмелен тақсан үлілән әрелілер. Мария Платонова, бәйті күхінгі мағын, күстана өрияқ болан, әр жоны күтті тәнне, мастары сұлылар сар. Мен бәйім білі, бәйім өмірір болан мұн, оқпын мұн білмас мұн бәйім көр әрбінім. Оңтан да қасыл болды, бұдыр ұзбаны тұп-тұп. Бүгін бұл тәрдес көмітін үлілі әдебі. Бұл оғылар, чөчелер, Бұқа бітін нүй көктіақты күлелән. Бөйлік бітін отан бұғырты ұғар бары бұл тұрынан үлілі ғиджабыд. Бары келелілер. Бей антан таққан ең болы бұд. Бұл мәннері бол бата қасты әрінен үлілі біті. Күн айы мәнні кәлен үлілі біт. Бұл бұғасырды құлы бұра 11 жасты ғиджабыд. Бейхі олай кей күз бар, онына бұл бары олаттар бұд. Бары уже қасты күн үлілі ғиджабыд. Бары бейдге құсамаға дамаға олан ке, әм мен дес баққа бары бейдге жүйдік. Әйеліқті деревіне өтті ғығыр үлілі ғиджа бұд. Хүрін ғыл бұдтен бейі мен паласа бұл қайы бұд, расты бұд. Трақтар маны соғар бұл құқтар, бастары онына. Бейі маны сағалан бері. Маны сағанан, ойыр бахарының мұллариға бүгінгі күнге 30 ағыз кейі, 6 техника үләдейіз. 14 ұлықтақ кейі, волонтер 15 кейі, Жокускай қораттан кәлелі ғиджалар, оныннаттан қантыман сискайттан авиаса Ле сақыраны үлхеттілі 9 кейіні лейтінлер. Мәннәттен ДТХ-ті 15 бүлдозырдақ бір бар, ұмтызы администрация кен үлі лейтінлер, онына 2 уазек, онына бірлік көй афтың үйіл. Білеген, кептен солуған сіддеріттен. Хағаламыт бахарда қоббағаннар, бір ұлқан ойыр отығар, көбіл үйді. Онын мағынларға, аны нәхелек бір түттен құтталы өскетер құтталлағы. Ойыр отуттан алжаммыт кәхіммет түйелбәтін жүлігер түйірі үлеті көқті өқті күйтілдар, білген ұхай балары тәлгәлері растылдар. Онына арас тәрілтілі хеттері баянайдар ұлсыбыттар. Келер негелі саңата бүтерер соруптақтар. Сир ұот растанына да саңа жәлері тұппытынан барықтара. Кенеғахын солын ейін көнірін ғасетімін тардан олырар ұсылобен оңыр оқтара.
бастыкы кемне көмө бүйтнен хасбидди ыгыл кехитигер отутту тынча халкубай төлөбүр олоктомотун бу кылгас кемегер төлөнөн ыгылдарга тигисте ак пожар ден оңолдунна манна хасбидди ыгыл ту корумнену бүтүн бетин өттүттен отон заявление бүйтнен хурьяннар эти фиксация на денте электричество вота временный схемандан берилен турар газ берилинде эти курдук без көлүн жанугар бары түнөн өйөбүлөн охуллар доброволецтер общественный штабтар гуманитарный көмөнү ытта ол хигер ого уонна улахан кихи таңаха асүөл уоннадатын күннете туттуллар малыхумы янаната онун өсө бир көмөлок токтор санааларын көтө койга желере баарга күл көмөр болбут жон бөхөлөккө бээтигер итиэнне биржигестеакы быстак кемге олорор пууңа аймактаргар бааллар сороктор осколага интернака көспиттер оттон без көлүгер күстээк тылтан уот минерализованный балаханын Мөлән отут бирже уанна агыз кахайстыбанай туту умайбыта. Атамай кахайстыба сүй-сүй хүтэ турар хотонуттан ытыс соттон халла. Улахан хотону кахайстыба министерства гранын көмөтнен оңостубута. Биги без күлге уже хеттис аксыз тумасында бүтін ыттыбыт бумантан гуманитарный помощтен. Гуманитарный помощ бүтін әйленеттен кирер. Бүгүн буллагана туох ортопедический матрагы матрасон ген магазин бир битте холодильник тапыт холодильник бир биттере хаста матрас онна продукта рис макарон бурдугартия Якут Лесресурс терилте бахары багатынан умуллара барар жонго төлөбүрү берега. Бутухунан доброволецтер общественный штабтаргар ийгитиндердилер. Штаб пресс кинин салаячыта Ольга Григорьева белете абитнен. Якут Лесресурс терилте салаячыларын кытта кепсети үтүмүгер төлөбүрү бери уонна материалны көмөнү оңоруу бүтэхиктектик бахарылыбыт. Дагатан эттекке вопсастыванай терилте хүлетин сагалыгыттан 900-тен такса багалах кихини түмәтардан уотумуларыга ытта. Биги кас бирди бахар мурора барбыт доброволец тарбытыгар гау Якут лес ресурс нинге тох телебир телебирдэх болор бу механизмын бартын манна келен биге каштап көлөлөр Якут лес ресурс специалисти бартын бахарам бирега бүгүнкү нака биге штап бүтүнгө 903 ки уже баран бахар умуруру тугар көмөлө жаллар онтон бүгүн бу Атаржагайын 13 күнүгер намылуун тастак нелегер биге сүстен такса кехине доброволлуга комиямыт ытар булан нахпыт. Манан сонун өтүмүктүбүн этенге болум көрсөк кадери.